أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه في الدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه: الطهارة لغة النظافة والخلوص من الأدناس، حسية كانت كالأنجاس أو معنوية كالعيوب. وشرعا فعل ما تتوقف عليه إباحة ولو من بعض الوجوه أو ثواب مجرد. Musannif berkata radhiyallahu anh, bab tentang taharah. Taharah itu di dalam bahasa Arab artinya segala perbuatan yang tujuannya membersihkan atau mensucikan. Sama tia membersihkan dari segala kotoran yang terlihat dengan mata atau kotoran yang bersifat maknawi, tidak terlihat dengan kasat mata, atau uyub, penyakit hati, atau hal-hal yang berisi di batin seseorang. Itu secara lugat bahasa Arab artinya taharah, membersihkan apapun yang dibersihi. Kalau secara syariat, taharah itu adalah perbuatan yang syarat untuk mengangkat suatu hadas atau menghilangkan suatu najis, yang di mana itu menjadi penghalang bagi melaksanakan kewajiban seperti sumbahyang dan lain-lain. Jadi yang namanya taharah itu adalah mengangkat hadas atau menghilangkan najis, yang di mana hadas dan najis itu penghalang orang mengerjakan kewajiban perkara agama seperti sumbahyang dan sebagainya. Lalu jar Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ya kah, "عجبت لمن يتطهر كل يوم خمس مرات." Jar Aisyah, aku merasa kadang heran dengan orang yang begitu peduli memperhatikan lima kali mensucikan jasadnya atau berwudu dan sebagainya, tapi kada memperhatikan mensucikan hatinya atau batinnya. Jar Imam Sya'rani jua di dalam kitab Lataiful Minan, sesungguhnya di dalam setiap kali membasuh awak kita, sunnahnya kan tiga kali. Mun sakali, sah haja kalo bawudu itu membasuh. Jar Imam Sya'rani, basuhan nang pertama dari anggota tubuh kita ketika bawudu itu menghilangkan bermacam-macam dosa dan kesalahan. يراه أهل النور, yang kawa melihat seseorang itu terangkat dosa, terbersihkan dosa-dosa inya, maksiat inya ketika bawudu pertama kali membasuh, yang kawa melihat hanya ahlun nur, orang-orang yang diberi Allah Ta'ala kasyaf, bisa melihat. Iya kah? Jadi membasuh nang kedua kali, nang ketiga kali itu sunnah dan pastinya membawa rahasia yang lain daripada maangkat dosa dan maksiat seseorang. tapi perkataan Imam Sya'rani ini apa dalilnya? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ara'aitum law anna bi babi ahadikum nahran yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsa marrat." Andai kata, wahai sahabatku, jar Nabi, andai kata ada di rumah salah satu di antara kalian, ada di muka rumahnya ada sungai, mandi tiap hari lima kali. Ya kah? Mandi tiap hari lima kali mandi. Menurut kalian kira-kira awak inya masih adalah menempel kotoran atau rigat atau benda-benda asing? Jar sahabat, kada lagi sudah. Mun sudah sehari lima kali mandi, kada harapan awak inya itu ada rigat, pasti bersih menceronong. Lalu jar Rasulullah, maka seperti itu jualah orang yang berwudu tiap hari lima kali, maka tidak akan tersisa di awak inya dosa atau maksiat, dosa-dosa kecil. Artinya, bertaharah itu sekalipun zahirnya adalah membersihkan diri, hakikatnya jua membersihkan diri daripada dosa. Zahirnya membersihkan diri dari kotoran atau mengangkat hadas asghar, hadas akbar, hakikatnya adalah membersihkan seseorang daripada dosa. Sehingga mun kita maingatakan hadis Nabi ini, perkataan Imam Sya'rani ini, terutama waktu lagi bawudu, maingatakan kata-kata Imam Sya'rani dan sabda Rasulullah ini, supaya kita ketika bawudu itu kada pelit tanaga, kada pelit banyu, atau kada pelit tanaga lah. Biasanya orang ketika bawudu tuh handak cepat-cepat tuntung, handak cepat-cepat selesai, handak hancap-hancap, ya kah? Atau ketika bawudu itu membasuh bagian nang wajibnya haja dari awak. Ya kah, membasuh muha, ya batas muha mana? Batas muha mana? Tahu aja sudah lah. Koler inya membasuh bagian nang pinggir-pinggir batas muha. Ya kah, gulu, leher, ya kah, bagian telinga sedikit, ya bagian rambut kepala sedikit, ya kah? Membasuh tangan, inya tahunya nang wajib sampai mana? Siku aja lah. Padahal, ya kah, kenapa ya tadi? Karena wa khuliqal insanu dhaifa, pangoler manusia nih. Tapi ketika inya maingatakan sabda Rasulullah tadi, tahu bahwa taharah itu selain masalah pembersihan diri atau mengangkat hadas, tahu bahwa taharah itu adalah bentuk istighfar, bentuk dari meminta ampun kepada Allah. Jadi ketika kita bataharah, bersuci, bawudu kah atau mandi wajib, karena mandi wajib itu mengangkat hadas asghar, atau mandi waktu apa tadi, sunnah Jumat kah, berwudu tah, intinya ketika kita berwudu, ketika menghadirakan di dalam hati bahwa banyu ini membersihkan dosa di awak, maka dosa mata, dosa talinga, dosa muntung, dosa batis itu lawan nikmat Tuhan kurang labih. Apa maksudnya lawan nikmat Tuhan kurang labih? Nikmat Tuhan kan banyak banar, kada kehitungan. Nah, dosa pian ni kada kaitu jua, kaitu jua kada kehitungan. Artinya, jadi sehingga ketika kita membasuh tangan, membasuh muha, maingatakan, mambayangakan, mahadirakan di hati bahwa banyu ini membersihkan dosa. Jadi mun awak kita hibak di dosa, maka membersihi pakai wudu itu akhirnya mau nang becangkal sedikit, mau bersemangat sedikit. Ya kalau orang sampai wajibnya sampai siku, inya sampai ke bahu. Orang batis sampai ke mata kaki atau ya kah, inya sampai ke lintuhut atau sampai ke paha. Jangan sampai dada itu makanya mandi, lain bawudu basuh batis. Nah, intinya tah tambahnya pulang nih. Banyak orang jar Rasulullah, wailun lil aqabi minan nar. Celaka atau ada arti lain neraka namanya wail bagi orang nang kada bujur, neraka wail bagi orang nang kada membersihi bagian sela-sela jarijinya atau bagian tumit. Banyak orang bawudu misalnya kada ingat membasuh bagian tumit, atau ketika bawudu kada ingat menyela-nyela di antara jariji, atau ketika mandi kada ingat membersihi bagian pusat atau parut nang betingkat-tingkat tuh, belipat-lipat maksudnya, ya kah? Nah, ketika inya tahu bahwa wudu itu membersihkan dosa, setidaknya itu menyemangati inya sedikit, maulah inya cangkal membersihi sampai ke bagian tempat-tempat bagian nang ngalih dimasuki banyu, bagian kuku-kuku atau bagian lipatan-lipatan batis, lipatan-lipatan tangan, ya kah? Nah, karena Rasulullah sudah nang madahkan, Rasulullah yang madahkan bahwa wudu itu membersihkan dosa-dosa kecil. Jadi taharah itu bentuk daripada istighfar seseorang lawan Tuhannya. Tuhan, apalagi kita sudah meyakini bahwa semua syariat Tuhan itu kada lain kada bukan untuk kebaikan manusia. Jar Tuhan, yuridullahu liyutahhirakum wa yudhhiba ankum rijsa. Tuhan handak membersihi kalian. Ada ayat lain, Tuhan handak mensucikan kalian. Ada ayat lain, yuridullahu an yukhaffifa ankum, Tuhan handak meringankan untuk kalian. Apa meringankan? Macam-macam ai. Meringankan dosa, meringankan tanggung jawab di hari kiamat, hisab dan lain-lain, ya kah? Jadi meskipun kita melihat taharah itu dari segi fikih adalah mengangkat hadas dan menghilangkan najis, di samping itu jua menambahi pahala dan mengurangi dosa. Wasailut taharati wa maqasiduha, kemudian taharah itu, ya kah, ada empat alatnya atau empat perantaranya. Banyu, tanah, alat penyamak, alat samak atau alat apa namanya? Keempat, tapi jangan jua pian makai, keempat batu. Nah, jadi banyu, tanah, batu. Ya lah. Tanah, banyu, tahu aja sudah. Tanah gasan batayamum. Tanah pulang gasan membersihi, mensucikan tempat yang dikenai najis mughalladhah, yaitu anjing. Terbukti kalau secara ilmi di dalam penemuan penelitian ilmiah tah, ada orang diigut anjing, atau ada jua penemuan lain, wadah nih bakas diigut anjing, dibersihi pakai banyu, basabun, pakai napa-napakah nang paling perih atau yang paling kuat. Napa wahini nang apa tuh ngaran sabun-sabun membersih kloset tuh, napa-napa lagi, apa kada ingat ngarannya, Sigin, Sigin, Sigin tuh nah. Ternyata dilihat pakai skrup apa, mikroskop kah apa, bahwa ada bakteri-bakteri, kuman-kuman halus nang kada mau hilang kaya apa aja kecuali kena tanah. Akhirnya jar Rasulullah, basuh tujuh kali. Pertama atau salah satu dari tujuh kali itu banyunya dicampur pakai tanah untuk benar-benar mahilangakan bekas gigitan anjing. Ya lah. Nah, kalau ai ada nang misalnya kena luka apa, Dan terbukti Rasulullah atau terbukti jua di dalam sejarah sahabat para nabi itu ketika ada luka bekas peperangan dan lain-lain, menempeli luka dengan kain kulit apakah kada ampih, pakai tanah, api, campur api, ampih, ya kah? Itu masalah tadi tanah. Banyu dan tanah, manusia itu jua tercipta dari banyu, ada jua tercipta dari tanah. Khalaqtani, apa, min narin wa khalaqtahu min tin. Pian maulah ulun, jar Iblis, dari api, maulah Adam dari tanah. Napa jadi inya nang ulun sujud lawan inya, kada inya nang sujud lawan ulun, ya kah? Adapun manusia tercipta dari banyu, itu sudah. Jadi seakan-akan banyu dibersihi dengan banyu, tanah, makhluk tanah dibersihi dengan tanah. Batu pang ya untuk urang kadada banyu atau urang becampur lawan banyu, beistinja, membasuh, bahera bakamih. Nah, Al-ma'u wat-turabu wad-dabighu wa hajaral istinja. Makanya di antara hikmat Allah Ta'ala tadi pulang nih, bahwa banyu putih itu, banyu itu warnanya tanpa warna. Benar-benar artinya bening, tembus, transparan, dan itu di antara ajaib ciptaan Tuhan, ya lah, dan di antara hikmah Tuhan pulang. Karena jaka banyu itu warnanya putih susu tah, ngalih membedakan ini banyu ni bersih kah atau tercampur susu kah. Apalagi mun warna kuning, biru, macam-macam, maginnya kita kada kawa membedaakan banyu ini banyunya mutlak kah masih bersih, kada campur, murni banyu, atau jangan-jangan tercampur benda lain yang warnanya biru atau kuning, ya kah? Nah, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Kami jadikan air itu sebab kehidupan tiap sasawatu di alam semesta. Di mana ada banyu, di situ ada kehidupan. Di mana ada kehidupan, di situ pasti ada banyu. Jadi ketika jua kita bertaharah nih, bersuci, supaya kita jua semangat tadi bawudu itu dengan bujur-bujur manggesek, bujur-bujur membersihi bagian nang sulit dikenai banyu. Tahu di sisi lain pulang, selain itu adalah upaya untuk mengurangi dosa, menambahi pahala, di sisi lain pulang membawa kesehatan, dampak kesehatan. Orang nang rancak betampungas tah, kada sama lawan orang nang jarang betampungas. Orang nang rancak minum banyu putih sehari berapa liter atau berapa gelas, kada sama kalo lawan orang nang jarang minum banyu, terutama nang banyak duduk. Ya lah, ada bisi penyakit apakah, apakah, apakah. Walau obatnya lain-lain, pantangannya lain-lain, tapi semunyaan anjurannya sama, banyu putih. Menjaga ginjal, kista, apa, intinya banyu putih. Dibawa kada tukang urut, jar tukang urut, jangan koler minum banyu. Awak rancak kena banyu, sigar dan sigar, ya kah? Jadi ketika, ya tadi, ketika bawudu, ketika baini, kada asal-asal menyimbur banyu ka, membasuh banyu ka muha, ya lah. Ya tadi, dari sisi kesehatan, banyu nang harus dijaga, diawasi, diperhatikan. Artinya tadi, jadi di antara hikmat Tuhan, latif, maha latif, artinya di antara hikmah kebijaksanaan Tuhan, alat utama yang dijadikan untuk perantara bersuci adalah banyu putih, benda yang membawa kesehatan, kebersihan. kejernihan dan lain-lain. Apa aja, ya lah, selalu pakai banyu. Bendanya banyu itu pulang cair, bukan cair yang berikit, apalagi beku. Benda yang ringan di awak, bukan berat di awak, ya lah. Nah, artinya lamun sambil baudu tabah tafakkur hal-hal nang kaya itu, melihat banyu, melihat ini, ya kah, akhirnya jadi tahu tah nikmat Tuhan, rahmat Tuhan itu begitu luas. Nah, sampai sini dulu fikihnya. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu ats-tsaniyah ba'dal mi'ah. Hikmah nang 102 dari Ibnu Athaillah As-Sakandari berbunyi, "Liyukhaffifa alamal bala'i 'anka 'allamaka bi, atau ilmuka bi annahu subhanahu huwal mubli laka. Falladzi wajahatka minhul aqdar huwalladzi 'awwadaka husnal ikhtiyar." Hikmatu tsalitsah ba'dal mi'ah, man dhanna infikaka lutfihi 'an qadarihi, fadzalika liqusuri nadharihi. Hikmah nang 102 berbunyi, senantiasa agar Allah Ta'ala atau agar menjadi ringan rasa sakit daripada suatu cobaan, musibah, ujian adalah suatu pengetahuan, keyakinan yang wajib ada di kepala kita, ada di pemikiran kita, suatu ilmu pengetahuan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang maha mauji dan memberi cobaan. Karena zat yang telah menetapkan bermacam-macam takdir dan ketentuan yang sulit, dialah jua maha zat yang selama ini memberimu ketentuan-ketentuan yang mudah dan nyaman dan yang menyenangi hatimu. Artinya, di hikmah ini menjelasakan tentang asal muasal, sebab musabab urang merasa sakit atau urang merasa tahan atau merasa ridha menerima ketentuan Allah. Sidin menjelasakan dahulu kaya ini. Apa sebab pian nih manusia hamba Allah Ta'ala ini, atau lain hamba Allah Ta'ala, manusia biasa yang kada menyembah Allah nih, apa sebab utama seseorang itu ketika mendapat kesulitan, kesusahan, entah di diri inya atau keluarga inya, kuitan inya kah, ada nang garing, anak kah, bini kah, laki kah, kai kah, nini kah, diri inya kah, entah masalah kesehatan, ekonomi, apa, intinya sesuatu nang kada nyaman yang maulah seseorang itu sakit hati atau berat menerima, sempit dada dan lain-lain. Sebab utamanya itu dua atau bisa dijadikan empat. Pertama, orang kafir nih misalnya. Ini contoh orang kafir. Juhuduhu billah, inya kada percaya ada yang namanya Tuhan, namanya Allah. Ini kada berlaku bagi orang kafir, orang nang KTP-nya Islam tapi inya kada pinandu atau kada tahu yang ngaran Tuhan tu apa. Inya cuman tahu bahwa yang namanya Tuhan itu adalah Allah, Tuhan disembah, kada tahu apa garang, apa gawian, kuasa, kehebatan, kebesaran Tuhan, sifat-sifat ketuhanan inya kada tahu. Inya cuman tahu bahwa ada yang namanya Tuhan disembah. Nah, pertama inya juhud billah, inya kada percaya lawan Tuhan dan sifat-sifat ketuhanan. Kedua, inya menganggap dirinya lah yang berkuasa menentuakan nasib hidup inya dan jalan hidup inya itu. Kena berataan dirinciakan. Ketiga, ya kah? Ketiga, sebelum inya mendapat kesulitan atau kesusahan atau keberduka atau sesuatu yang maulah inya kada nyaman, sebelumnya itu inya menentukan segala pilihan atau segala jalan hidup inya itu murni dengan nafsu. Keempat, ketergantungan hatinya lawan selain Allah. Artinya lawan dunia. Dunia artinya segala hal yang bertolak belakang dengan tujuan akhirat atau tujuan Allah Ta'ala, yaitu dunia. Nah, coba diulangi ya lah. Pertama, inya kada bisi Tuhan, kada percaya lawan yang namanya Tuhan, walaupun inya bapadah aku Islam, apalagi nang mengaku bujur kada Islam. Kedua, apa tadi? Inya meyakini zatnya lah, dirinya lah yang menentuakan, yang memilih, yang kuasa, sehingga ketika mendapat nang kada baik, nang kada nyaman, inya tu takajut, takajut banar. Kenapa jadi takajut? Karena inya mengira bahwa inya kawa merubah keadaan ini, sekalinya gagal, lalu inya handak merubah, bausaha pulang, keadaannya tetap kada berubah, kaitu-kaitu jua. Nah, itu sebab kedua. Sebab ketiga yang menyebabkan orang sakit banar hati ketika mendapat kesulitan, apa tadi? Inya didorong oleh nafsu. Segala, artinya apa? Beda lawan urang. Ada bisi petunjuk. Entah itu guru yang guru itu punya hubungan baik, hubungan kuat dengan Allah Ta'ala, atau inya selain punya guru, punya orang tua yang dekat kepada Allah Ta'ala, bakti, atau orangnya ini ada bisi ibadah istikharah, meminta petunjuk lawan Allah, itu lain pulang, ya kah? Jadi orang nang kada baistikharah, kada bamusyawarah, kada minta pendapat dan kada maasi lawan pembimbing, kuitan atau guru tadi, dan macam-macam tadi, biasanya sudah pasti orang itu maju dan melakukan, memilih, menentukan apa nang inya kehendaki dengan nafsu. Karena nafsu itu buta. Buta tu pertama buta, kedua pandangannya pendek. Kada melihat akibat, kada melihat nang kaina jangka panjang kayapa. Inya kada melihat hakikatnya, inya hanya melihat zahir yang tampak dari penampilan atau dari sesuatu yang inya lihat dengan mata kepala. Nafsu itu inya pendek, nafsu itu pulang suka terburu-buru. Nafsu itu pulang dipenuhi dengan, didampingi dengan rasa tamak, serakah. Ya kah? Jadi mun urang dorongan inya itu melakukan sesuatu, ya kan, perumpamannya kaya ini tadi, masalah ini. Inya begawi, memilih gawian. Aku handak jadi penambang aja gin sudah. Kelihatannya sikap sugih, petambang aja. Mun kada batu bara, arang barang. Kurang lebih sama warnanya. Nah, kada bamusyawarah, kada baistikharah, kada minta pendapat, kada minta bimbingan, kada betakun lawan Tuhan apalagi. Pokoknya rasa bujur sudah. Nah, ya nih, rasa bujur, rasa pintar, rasa mampu. Sudah ya tadi takumpul nang ampat tadi sebab orang sakit hatinya banget pada orang. Lalu inya langsung maju, ya kah? Inya tadi nafsunya itu tadi macam-macam sudah dipenuhi nafsu, tu ngaran nafsu tadi. Tama, serakah, terburu-buru, akhirnya karena kada mau mengikuti tahapan nang semestinya, kada mau umpati aturan nang berlaku, kada mau menerima nang sedikit, karena inya sudah apa tadi, dorongannya adalah nafsu. Maka hampir jar imam-imam tasawuf itu, hampir nyaris semua manusia itu kada bisi guru. Artinya kada bisi guru tu maksudnya kadada bisi orang yang membimbing inya, atau minimal kada bisi ilmu yang menunjukakan bagi inya apa yang harus inya pilih. Inya kada bisi pembimbing, gurunya meninggal kadada nang ditakuni, kuitan meninggal kadada nang dimusyawarahi. Istikharah ada masih, ilmu ada jua. Setidaknya lamun ada ilmu nang dasar bujur-bujur ilmu, inya mau sedikit maimbangi nafsu. Tanpa itu tadi kadada bimbingan, kadada ilmu, kadada petunjuk, pasti sudah samunyaan didorong oleh nafsu. Jadi nyaris itu perangkap nang sudah samunyaan pasti kan kena. Yang mengejar hartanya kah, atau ya apalagi yang mengejar jabatan, ya tadi bisalah pian nyaris kadada wahini orang maju mencalon apakah, jadi calon apakah yang selain calon pengantin dah, pokoknya mencalon, datang ka wadah guru bujur-bujur, ka wadah, kada usah nang kaya guru biasa, urang nang bujur-bujur bailmu tah, urang nang bujur-bujur tahu di ahwalul qulub, ilmu hati, ilmu jebakan-jebakan nafsu hati ini nih. Batakun ulun, kayapa menurut pian dipilihi urang banyak? Kayapa menurut pian ini, ini, ini nih? Mun pian maju, maju, mun kada, tetap ai maju jua. Nah, itu nang kebanyakan. Kada terucap kada pang. Jangan ada. Yang banyak, anu, ulun bersilaturahmi banar ya nah, minta doakan. Maka doakan, doakan ai nang bagus saja. Kabul kadanya urusan belakang. Kadanya minta, kena, tapi kena pas, jadi inya baelang wadah tuan guru tu inya, anu, minta doa banar ai, minta dukungan. Secara kada langsung minta doa, minta dukungan, bahabar. Bulik dari wadah tuan guru bakisah ka lain, gambarnya sudah diposting, alhamdulillah dapat restu dari ulama alim arif billah ini nih. Siapa merestui? Muha nih. Ayo coba, banyak kada nang muha-muha kaya ini? Ya lah, coba aja. Alhamdulillah. Jadi di tengah publik seakan-akan inya itu banyak banar nang mendukung maju, ha. Buhan nang modus lah habis. Ya kah? Nah, kenapa tadi? Nafsu. Ada jua nang maju dahulu, tapi langkah nih disuruh Gus Dur dulu disuruh, ini pejabat ini disuruh, pejabat ini minta apa. Ada aja tah orang nang kaya itu, ulun tetamui aja dan masih hidup aja orangnya nang kaya itu, nang inya di waktu dimintai orang tuh, hadang dulu lah, minta waktu. Nah, itu gin sudah tanda bagus. Betakun lawan Guru Sekumpul ini, betakun lawan ini, ini. Kenal aja ulun orang nang kaya itu, ada tah. Hasilnya bagus jua ya waktu memimpin gitu ya kah. Nah, jadi orang nang ibaratnya, adapun tanda nafsu itu apa sudah? Pian hakun lah jadi wakil ulun. Ayo ja sudah, bismillah tawakkaltu alallah jar. Wala minta waktu bapikir, wala minta waktu istikharah, wala minta itu nang kabanyakan. Ayo ya dah, ayo dah tawakal sudah. Ayo sudah, padahal kada handak, kada handak sedikit. Nah, Itu sudah tanda nafsu tadi. Tapi kada handak melebar kita di situ dulu, terlalu panjang masalah nafsu ini. Lautan tanpa tepi. Nang keempat tadi apa? Hubbud dunianya kuat. Nang keempat tadi adalah artinya hatinya tu nyangkut lawan dunia terlalu berlebihan. Jadi nyaris ketika orang itu empat-empatnya ada. Sudah inya kada percaya, kada pinandu Tuhan itu apa artinya. Kedua, inya merasa dirinya berkuasa. Ketiga, inya apa tadi? Merasa apa tadi, apa, nafsu yang menjadi guru inya. Siapa kada bisi guru, syaitan gurunya. Jadi di dalam sebuah riwayat, "Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu." Jar syaitan pulang, aku jaka inya kada bisi nafsu dan kecintaan lawan dunia, kada harapan aku kawa menjebak inya. Itu realitanya pulang. Syaitan itu kaya apa aja ngalih menipu daya urang nang urang ini kadada kecintaan lawan dunia nang berlebihan, ngalih syaitan sedikit. Jadi keempat apa tadi? Nafsu yang mendorong, keempat tadi kecintaan dunia yang berlebihan. Ulun makai bahasa berlebihan sebetulnya. Cinta lawan dunia itu kan ada dunia karena akhirat, itu kada masalah. Ada yang namanya dunia karena dunia, itu namanya berlebihan. Nah, empat macam ini nang kita handak tema hikmah yang dipelajari malam ini itu kada membicarakan empat-empatnya, hanya membicarakan sebab orang sakit hatinya itu bangat, berlebihan atau ringan, tergantung nang empat ini. Kalau nang empat ni ringan, nang rasa sakitnya itu pun ringan. Nafsunya kada kuat banar. Kecintaan dunianya kada berlebihan, ya kah? Inya kada merasa diri kuasa. Lawan Tuhan, inya masih pinandu sedikit-dikit, ya kah? Mendapat musibah, nah ini penting, mendapat musibah apa aja nang musibah ngarannya tadi, pasti ada rasa sakit. Tapi ringan atau berat, nang empat tadi nang menentuakan. Makanya jarnya liyukhaffifa alamal bala, maringanakan, bukan mahilangakan. Sehingga sahabat kah, nabi kah, aulia besar kaya apa, pasti marasaakan yang namanya sakit. Jadi jangan dikira inya senyum-senyum, tatawa, sabar itu kada sarik, kada sakit, kada apa, anu, panas dada atau apa. Cuman kanapa jadi ringan atau kawa melewati, kawa malupaakan, tecepat pada urang malupaakan atau mengurangi rasa ingat, itu karena ada faktor lain yang berlawanan lawan nang empat tadi. Nah, kan jar kita tadi, sebab urang sakit banar mendapat kesulitan musibah itu empat tadi. Berarti sebab seseorang merasa ringan ketika mendapat kesulitan, lawanan nang empat tadi. Kalau digabung dua haja, pertama inya yakin, beriman kepada wujudnya suatu Tuhan, seorang Tuhan namanya Allah. Kedua, thiqatuhu billah, inya percaya, husnudzan, kuat pegangan hati inya lawan Allah Ta'ala, kuat pengetahuan inya lawan sifat hikmah Allah Ta'ala. Dua itu menjadikan empat, iya nang tadi. Apa berarti seseorang supaya menjadi ringan rasa sakitnya mendapat musibah? Pertama, inya pinandu lawan Allah dan sifat ketuhanan itu apa artinya sifat ketuhanan, apa fungsinya, apa reaksinya, apa bekasnya. Kedua, inya karena pinandu lawan Tuhan, apa, otomatis inya tahu. tahu lawan diri sendiri bahwa dirinya sendiri itu kada berkuasa, kan lawanannya nang ampat tadi. Yang ketiga apa? Tidak lagi inya didorong oleh nafsu. Walaupun didorong oleh nafsu, ada nafsunya sedikit, tapi lain nafsunya yang mengalahakan akalnya. Nah, artinya apa? Syarat nang ketiga nang supaya inya tu ringan menghadapi berat musibah, akal inya nang mendorong inya waktu awal inya memilih pilihan inya, bukan semata nafsu. Akal inya, apalagi akalnya 90%, 10%-nya aja nafsu. Ketika inya akal inya nang bukti inya beakal, dimintai urang, ada godaan jabatan, harta, dan lain-lain, inya minta waktu. Hadang setumat lah bapikir. Kada tikas bapikir lagi urangnya pulang, betakun lawan nang ahlinya. Fas'alu ahla dzikri, musyawarah pulang. Ma nadima man istasyar, musyawarah, istikharah pulang. Jar Rasulullah, "Innallaha 'allamanil istikharah fil umuri kullaha." Tuhan malajari aku istikharah di setiap perkara. Dulu kaiku di antara kisah tentang sidin tu, keluarga berkisah, tiap malam istikharah. Napakah? Pokoknya tiap malam istikharah. Isuk wahai Tuhan, aturakan nang baik. Mun buruk jauhakan, mun baik parakakan. Itu aja. Napakah isuk menghadapi apakah? Pokoknya apa aja. Akal tadi. Keempat, apa? Ya. Jadi apa hubungannya akal lawan nafsu? Karena ketika yang mendorong ni nafsu kan karena inya handak banar. Ketika akal, ketika hati inya kada tapi handak banar atau kadada handak sama sekali, nah, tinggi lagi tuh, handak tapi sedikit. Lalu sehingga akal inya kawa mengendalikan diri inya. Jadi andai kata kada dapat napa nang inya kehendaki, kada sakit hati banar, sedikit aja. Kenapa? Karena asal muasal yang mendorong inya meambil keputusan itu adalah akal. Akal itu kenapa pulang? Karena nafsunya kada tapi banyak. Makanya tadi, kalau ada urang nang ketika kehilangan benda fasilitas duniawi itu larut banar, larut banar, anu, stres, galar, lain wali itu sudah, sudah pasti lain wali. Karena mun wali kada mungkin hatinya terlalu kesemsem dan kada mungkin nafsunya yang mendorong semua pilihan inya. Karena orang lamun inya memilih pilihan itu karena akal, nah, kini misal, ajak aku musyawarah ini, musyawarah itu, musyawarah ini, ajak maju. Ketika inya maju atau ketika inya menggawi gawian tadi, pilihan gawian apakah, misalnya profesi kah, apa ya kah, karena inya kadada nafsu, jadi sehingga ketika inya kehilangan atau malah rugi, inya sudah basiap-siap sebelum itu bahwa inya jadi maju karena Tuhan menyuruh maju. Inya maju karena urang menyuruh inya maju. Urang nih, mun dasar urang nih lah maju karena masyarakat menyuruh maju. Lalu kada jadi. Yang sakit hati siapa? Masyarakatnya nang sakit hati, inya kada sakit hati. Loh, aku kada dipilih, anu, kada kalah suara, sudah ai kada salah aku lagi. Ya kah? Tapi lamun inya umpat jua sakit hati, behimat nih, berlebihan sakit hati banar, berarti inya nang mengaku bahwa inya itu maju karena pilihan rakyat, itu hanya nafsu bela modus. Ya kah? Nah, jadi ham ke nafsu pulang, tabulik ham, kalau ngalih banar. Nah, jadi yang keempat tadi apa? Kecintaannya jua ke dunia itu sebab inya merasa ringan atau teringankan hatinya, beban hatinya menghadapi musibah. Nang keempat tadi apa? Inya kada berlebihan nyantul hati inya tadi lawan keduniaan tadi. Nah, ampat-ampat ni bisa takumpul sama-sama, bisa jua sepalih haja nang ada. Tergantung seberapa takumpul atau terpisah. Tergantung itu jua inya kawa menghadapi musibah, cobaan, kasulitan tadi. Nah, lalu jar sidin, supaya meringankan sakitnya menghadapi cobaan nang sulit, kesulitan dan lain-lain, adalah pengetahuan engkau, keyakinan engkau bahwa Tuhan yang memberi cobaan. Itu pulang. Jadi ketika kita mendapat cobaan, ujian, kesulitan nih, lalu kita tahu, ingat, maksudnya tahu di sini kan ingat bahwa yang memberi, yang mengatur kesulitan ini bagi kita, menimpakan kesulitan bagi kita ini adalah sidin jua. Nah, baru nang ampat tadi. Kenapa garang lamun sidin? Jawabannya, falladzi wajahatka, zat yang sekarang memberimu kesulitan, menakdirkan kesulitan bagimu, dialah jua yang biasanya, yang mulai dahulu nang rancak menyamani ikam, ya kah? Jadi nang maulah ikam merasa sakit wahini, sidin jua nang samalam-samalam maulah ikam nyaman. Apa maksudnya? Apa garang? Memangnya kenapa? Lamun zat yang wahini sementara ini diberi kesulitan, sidin nang mulai lawas rancak menyamani. Apa, kenapa? Memangnya kenapa? Jawabannya ya, artinya berarti ketika kita lagi mendapat kesulitan wahini, pasti tujuannya handak menyamani nang lebih nyaman daripada sebelum kita diberi kesulitan. Dahulu nyaman, wahini diberi sakit sedikit. Sakit sedikit ini menyimpan, merencanaakan kenyamanan, fasilitas, kenikmatan nang lebih nyaman dari sebelum-sebelumnya. Itu garis besar kesimpulannya tah dahulu daripada maksud, falladzi wajahatka minhul aqdar huwalladzi awwadaka husnal ikhtiyar. Sehingga terapinya seseorang itu supaya inya kuat menghadapi musibah yang inya yakini itu dari Allah Ta'ala, perlu inya istiqamah di dalam meningkatkan keimanan inya kepada Allah Ta'ala. Kayapa caranya? Pertama, ibadah taat kewajiban digawi, diperbanyak. Kedua, banyak ta'ammul, artinya tafakkur. Tafakkur ini kunci nang kedua, bahkan yang lebih berpengaruh pulang daripada ibadah dan taat. Karena orang beribadah taat bisa aja kada tafakkur. Tapi kalau orang tafakkur, sudah pasti dicatat Tuhan ibadah dan taat. Tafakkur di dalam hal apa? Di dalam segala sesuatu. Tuhan banyak banar di dalam Quran sudah. Fi anfusikum, di dalam diri kalian. Tafakkur di dalam sekeliling diri kita, luar dan dalam. Tafakkur di dalam bumi dan isinya, dan di atas daripada bumi yang meisi, memenuhi bumi. Lalu tafakkur ke alam langit atau bintang-bintang dan lain-lain. Lalu tafakkur kepada waktu, lalu tafakkur kepada, ya kah? Lalu tafakkur kepada akwan alam semesta semunyaan. Kita disuruh tafakkur, tasarah aja di mana aja. Fa ainama tuwallu fa thamma wajhullah. Di mana aja kita menghadap, di situ ada kebaikan, kenyamanan, fasilitas pemberian Allah Ta'ala. Itu nang ditafakkuri. Maksudnya apa ditafakkuri? Apa maksudnya mentafakuri, maingatakan nikmat Tuhan? Maksudnya apa? Maksudnya, masa iya Tuhan yang pertama maulah ikam di dalam parut kuitan ikam, menjaga ikam supaya kada cacat mati di dalam parut, lalu memelihara ikam 9 bulan di dalam parut, dilapisi, ditutupi dengan itu, itu, ini, dengan benda ini. Lalu ada malaikat yang diutus untuk mendorong, membantu ikam keluar. Lalu Tuhan yang mencipta di dalam parut kuitan alat-alat canggih, artinya alat-alat canggih maksudnya organ-organ tubuh di dalam diri mama ikam tu kayapa cara mamasukakan makanan ke dalam, apa, di dalam rahim sidin tanpa harus tacampur lawan kotoran-kotoran yang ada di dalam parut mama ikam, min baini farthin wa damin labanan khalisan, antara kotoran dan darah ada susu yang mengalir, ada gizi yang mengalir ke dalam janin atau ke dalam bayi lewat susu tadi. Artinya lalu kemudian kayapa Allah Ta'ala tadi mautus ketika kita keluar dari parut kuitan, diputus urat atau tadi pusat, lalu sumber rizki kita diputus, tapi dibari dua buting, yaitu tadi apa? Susu kuitan. Ninin nih. Lalu dari situ pulang parut kui apa, supaya muntung kita itu kada menyakiti kuitan, lalu diulah Tuhan kada usah bagigi supaya kada malukai, lalu tunggal dikitan, tunggal dikitan diganali awak, mun ganal badahulu di dalam parut ngalih mangaluarakan, ya kah? Lalu misalkan tadi tunggal di apa, nang dahulu kita diulah buta di dalam parut supaya kita kada melihat hal-hal, kada melihat apa, melihat kegelapan di dalam parut, kada melihat, kada terlalu mendengar, hanya mendengar sedikit. Lalu misalkan tadi, ya kah, Allah Ta'ala, ketika Tuhan tahu kita itu kada mampu baapa-apa, kada bisa bapander, kada bisa bagarak, kada bisa bajalan, kada bisa membuang hajat kotoran kita, ya kah, Tuhan mautus, Tuhan menciptakan kasih sayang nang luar biasa di dalam hati kuitan. Lalu kuitan akhirnya rela mati, rela bakorban, rela habis-habisan, misalnya merawat, menjaga, memikirkan keperluan kebutuhan anak. Lalu misalkan, iya kah? Lalu pulang fi anfusikum nih, melihati diri kalian sendiri. Allah Ta'ala, jar Imam Buti nih, mun handak lebih tahu lagi, takuni ahli bedah, ahli organ tubuh, supaya tahu bagai bermacam mukjizat dan altaf ilahiyah, artinya sentuhan-sentuhan lembut Allah Ta'ala yang menjadi rahasia di ilmu medis tu kayapa di dalam awak ikam tadi. Tuhan maulahakan bermacam-macam organ tubuh yang manusia kawa aja, kayapa aja kada kawa maulah. Kayapa, ya kah, dikisahkan nih waktu di Arab kan, ini kisahnya masyhur sudah di Arab, bahwa ada orang tuha umurnya, orang saleh lah, orang paibadat, 60 tahun, anu, ngaran kena penyakit komplikasi kah, lalu masuk rumah sakit, oksigen, lalu ketika inya apa, tuntung perawatan 2 hari 3 hari makai bantuan oksigen tadi, betakun biayanya, sekalinya jar dokter biayanya, apa, duit, mun duit orang Arab nih lah, mun duit ka kita diduitakan 1.500.000 sehari. Itu hanya ongkos, apa jarnya, oksigen tadi. Lalu ja tetangis si nang kai tadi. Jar dokter, kada apa-apa, tenang aja. Anu, masih mending sehari 2 hari aja biayanya kaya itu, kada membengkak banar. Jadi jar si kai tadi, aku kada menangis karena biayanya larang atau murah. Aku menangis karena aku sudah 60 tahun hidup bahinak oksigen gratis lawan Tuhan. Nah, sekali wahini aku jadi tahu bahwa oksigen nafas nang aku dibari Tuhan itu luar biasa, apa, bernilai nang kada pernah kita tahu kayapa prosesnya di dalam awak. Ya kah? Walakinnal qalba yadhukhuha, ya kah? Padahal ibaratnya misalnya melihat salah satu organnya, Organ misalnya jantung, hati yang mengompa 7.000 liter darah mengalir di dalam awak kita. Lalu, ya kah, sehingga tugas inya, apa tadi, mengompa darah itu 2.500 kali mengompa di dalam sehari dan lain-lain. Kemudian Allah Ta'ala menciptakan alat yang untuk mengolah makanan kita berubah menjadi kotoran, yang kemudian kotoran itu dibuang supaya membawa penyakit dan membawa supaya parut kita, apa, supaya isi parut kita kada membusuk dengan makanan yang sudah busuk dan lain-lain. Lalu ada alatnya mengeluarkan dan lain, dan semua hal-hal itu, urat nadi itu, urat ini, urat itu, organ ini, organ itu, yang semunyaan itu fasilitas atau jar kita pertolongan dari Allah Ta'ala yang kita nikmati berpuluhan tahun tanpa kita tahu kayapa cara kerjanya atau ilmunya. Andai kata ahli bedah itu pun diberi Allah Ta'ala ilmu untuk menguasai semua ilmu bedah, maka puluhan tahun pun inya kada cukup kawa menjelasakan. Di antaranya pulang jarnya daya tahan tubuh yang ahli medis pun kada tahu apa rahasianya, siapa jua yang menggerakkan jantung dan lain-lain, ya kah? Kemudian melihat fi, apa nih, al-laili wan nahar, ya kah, di dalam permutaran siang dan malam, kayapa Tuhan merubah cuaca udara, waktu panas untuk keperluan ini, keperluan itu, dingin untuk keperluan ini, keperluan itu, ya kah? Lalu melihat kayapa pulang banyu nang mengalir, proses menyebarnya hujan, hujan mengalir kini, kalau banyu itu ada yang mengalir ke banyu mata, air mata, sungai yang lain, lalu ada yang diresap bumi, lalu dibawa oleh bumi ke pegunungan, lalu meletus atau muncul mata air di pegunungan, lalu mengalir ke tempat lain-lain, lalu turun ke bawah, lalu jadi air terjun dan lain-lain, ya kah? Dan banyak lagi binatang, Allah Ta'ala ciptakan semua fasilitas atau semua benda-benda di alam semesta ini untuk menjadi khaddam bagi manusia, ya kah? Dan, ya kah, segala hal yang ditakhirkan Allah Ta'ala, yang kemudian makanan minuman itu menjadi afiat di dalam jasad, artinya menjadi sumber gizi kesehatan jasad dan menerangi muha dan kekuatan untuk anggota-anggota nang lain, ya kah, dari bermacam makanan-makanan binatang tadi. Binatang diciptakan untuk ditunggangi, untuk dijadikan kendaraan, lalu untuk dijadikan konsumsi makan, susunya untuk diminum kesehatan badan, ya kah? Dan itu hanya yang artinya nikmat-nikmat yang wajib ditafakuri, ditadaburi secara umum. Adapun nang secara khusus adalah ini jar sidin, tajarub, melihat pengalaman hidup. Melihat pengalaman hidup bahwa banyaknya kejadian-kejadian yang dahulunya kita sakit hati, lalu ternyata di akhir perkara sesudah hilang, kita jadi tahu apa hikmah di balik itu. Akhirnya ternyata itu kada jauh daripada obat yang kelihatan hasilnya, atau akhirnya ternyata misalnya kita handak memilih satu gawian, ternyata Tuhan kada mengabulakan kita dapat gawian itu, lalu ternyata sesudah kita kehilangan, sesudah kita menjalani, baru sadar ternyata andai kata kita dapat gawian itu, mungkin kita dapat kecelakaan di ini, kecelakaan itu, musibah ini itu, lumpuh ini itu. Dan rincian-rincian tajarub pengalaman hidup tiap manusia itu yang mestinya menjadi bahan tafakur. Nah, jadi meningkatkan iman kepada Allah Ta'ala yang karena iman, makanya tadi biarkan aja iman yang bekerja. Tugas kita meningkatkan iman. Iman itu kena bisa aja inya bekerja. Iman itu ketika meningkat, iman itulah yang membuat hati kita tuh tabah, merasa ringan, mampu untuk bersabar, mampu untuk menjalani hidup dengan tenang, ya kah? Dan meningkatakan iman, ya nang tadi dua tadi. Ibadah taat kewajiban jangan dianggap sepele, termasuk kayak tadi taharah tadi. Kedua, ta'ammul, tafakkur di setiap waktu, setiap keadaan yang di mana Tuhan puji di dalam Quran apa? Yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ya lah, ingat Tuhan waktu siang, malam, sore, waktu guring, bangun, waktu sehat, waktu sakit dan lain-lain, waktu berdiri, berduduk, berabah. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Inya tafakkur ini, tafakkur itu, lalu akhirnya tadi, akhirnya tanpa sadar, karena sudah kebiasaan, maka akhirnya inya sekalipun berbuat maksiat, inya cepat bebulik. Andai kata inya tiba-tiba mengolir beribadah, kada menjerumuskan rasa kolernya itu ke maksiat-maksiat yang lain. Dan andai kata biar jua inya nih kehilangan kuitan, pembimbing, kehilangan apa-apa, tetap imannya itu nang menjaga inya di jalan yang lurus. Lalu sehingga apa tadi, ya kah? Inya mendapat nang nyaman, hatinya syukur, hatinya tambah cinta kepada Allah. Inya mendapat ujian nang menjadi tema hikmah ini, inya sabar dan ringan, ya kah? Walau ya tadi kada terasa, seorang mukmin tu inya kada merasakan kecuali kadada bisi itu. Ya, nang kita lihat tadi, negara-negara nang kita anggap maju menghadapi kehancuran, ya kah? Negara barat kah, Jepang kah, yang dianggap wah ini negara-negara maju atau negara artinya budaya tinggi atau apa, bujur ai budayanya, budaya sopan santunnya, budaya etikanya bagus apa-apa, tapi realitanya apa? Di sisi lain nyaris hancur negaranya, melihat orang populasinya nyaris terancam musnah, ya kan, ada ribuan sekolahan ditutup. Kenapa ditutup? Kadada siswanya. Banyak puluhan ribu rumah diambil pemerintah. Kenapa? Kadada ahli waris. Kenapa kadada ahli waris? Orang situ koler kawin. Kenapa koler kawin? Baapa kawin jar? Handak kulihan ini banyak aja nang murah. Kadada manusia, boneka nang ada. Nah, ya tadi, inya yang penting etika, sopan santun lawan orang lain aja. Tapi masalah hubungan lawan Tuhan itu negara nang kada tapi percaya lawan Tuhan ke mayoritas rakyatnya. Jadi ngalih banar dipaksa, dijatahi siapa handak kawin, diongkosi tiap bulan, dikirimi, disubsidi ini, ini, kadada jua nang mau kawin. Mauk jarnya kawin. Handak ini nyaman haja, ya kah? Jadi akhirnya biar budaya kayapa aja bagus, biar pendidikan dunianya kayapa aja tinggi, ilmunya kayapa aja canggih, kalau memang tadi nang pertama inya kadada hubungan tu, kadada istilah pinandu lawan Tuhan, kada mengerti sifat ketuhanan, kada percaya Tuhan, apa tadi? Ya, nang kita lihat orang bunuh diri, orang menyayat tangan inya sorong, orang minum Baygon 2 liter, orang, ya kah? Sudah kadada hanyar kita melihat. Jadi kita ini sebetulnya dilimpahi Allah Ta'ala rahmat nang luar biasa. Rahmat nang paling jelas kita ini diberi Tuhan iman. Cuman karena kita dapat musibah sedikit lalu merasa beban hati sedikit, lalu seakan-akan iman itu kada berpengaruh. Loh, mun sorong mati kena hanyar, mun sorong ibaratnya jadi kaya orang nang kada beriman lawan Tuhan, hanyar tahu bahwa iman kita selama ini masih berfungsi. Iman yang diperoleh dari sumbahyang lima waktu, dari ibadah-ibadah nang kita gawi kita anggap remeh, padahal hakikatnya itu meningkatkan iman. Jangan karena merasa berat sedikit, ada musibah, ada kesulitan, ada hajat nang belum kabul-kabul, lalu hati rasa galau sedikit, lalu merasa, "Bah, berarti ibadahku kurang." Mun pian bunuh diri hanyar kurang ngarannya. Coba pian dahulu telah Dahulu, wahini kan banyak kasus urang kuitan membunuh anak. Anak nang masih bayi, hanya beberapa bulan. Ya lah, karena stres. Khususnya ini binian pulang nah, menyucuk-nyucuk anak di tengah urang banyak, stres. Kenapa? Stres maharagu anak. Laki bukah selingkuh, inya curhat lawan urang di Tiwas. Urang tu mun lagi curhat dalam keadaan hatinya hancur, dangarakan haja. Oh, iih, bujur. Bujur ikam, bujur ikam, iih. Kena mun sudah inya ampih hatinya hancur, hanyar tiwas. Ikam jua nang salah. Nah, itu. Ini kada urang lagi sudah, apa, frustasi. Ditiwas behimat. Nah, apa dah jarnya curhat, kawan curhat kadada. Ya lah, laki kada bertanggung jawab, anak halus minta ini, minta ini, minta itu, stres disalahkan urang. Nah, maksudnya tu apa? Dahulu kita mendangar kasus bayi dibuang di tengah jalan. Sarik banar kalo, murka banar, keji banar urang ni, kejam. Tapi sesudah kita melihat berita banyak urang wahini membunuh anak inya karena ekonomi lah, kebutuhan hidup lah, stres lah. Ada nang abah membunuh anak, bininya, anaknya, bininya, diri inya, mbah tu serumahan membunuh, mati bajamaah. Ya kah? Umbah melihat nang kaya itu kasus urang membunuh anak, jarku masih mending berarti bahari nang membunuh, yang membuang anaknya atau maandak anaknya di pinggir jalan atau di muka rumah urang, ya lah, masih mending. Nah, tolong haraguakan. Ini kada dibunuh. Jadi jaka nang bawa nang membunuh dipadahi ikam bariakan, bariakan. Jadi nang membuang anak teh jaka tidak leh. Jadi cocok aja negara dulu kada handak, apa, kada kawa dihukum berat. Artinya masih mending inya menjulung anak daripada inya membunuh. Dahulu kita misalnya melihat anak kananakan nih menonton TV tarus, ya lah, nonton Kemos, nonton TV tarus nih ya. Padahal umurnya dasar seitu sudah. Umurnya dasar katuju di Kemos. Wahini melihat kananakan harat banar nonton TikTok, binian bejoget, hanyar tahu berarti bahari dasar. Berarti aku bahari basyukur haja nih bahari. Dahulu kita haur dimaki-maki kuitan aja mun nonton TV kalawasan. Wahini melihat anak berarti dasar masih baiman berarti kita ni bahari dahulu. Artinya nih masih aman, lain masih iman, masih aman dah. Nah, jadi jangan karena ada pian mendapat musibah sedikit, kesulitan, kesusahan sedikit, lalu tiba-tiba tuh apa, diwaswasi iblis, lalu akhirnya pian gampang buruk sangka lawan Tuhan, bahwa Tuhan itu kada menerima amal ibadah pian, atau Tuhan itu handak mencelakai pian, karena zat yang memberi kesulitan sementara ini itu jua Tuhan zat yang memberi kenyamanan selama ini dan menghendaki yang baik. Yuridullahu ta'ala tadi apa? Liyutahhirakum. Tuhan handak ikam jadi baik, Tuhan handak membersihkan, mensucikan, Tuhan handak meringankan beban. Itu tujuannya. Caranya kayapa? Itu nang kada boleh kita maanggap-anggap. Nah, ini salah jua kadang orang kaya ini nih, maanggap misal ini binian, lakian badatang, badatang bari, handak membari jujuran 100 juta rencana nih. Lalu sekalinya ada apakah, apakah ada orang mahasut kah, ada bagesekan keluarga apakah, apa ini nih, masa betunangan nih, sekalinya batal betunangan, kada jadi. Lalu si binian ini ibaratnya handak belajar husnuzan lawan Tuhan, tapi caranya salah. Nah, ini pulang. Lalu jarnya, aja sudah aku sabar walaupun hati aku sakit nih. Baik sangka lawan Tuhan. Mungkin nang wahini badatang 100 juta kada jadi, tapi Tuhan berencana nang badatang kena jujurannya sa-M. Nah, ini salah. Itu baik sangka lo, itu salah, itu ngarannya maatur. Lamun urang nih Baik sangkanya itu ngarannya lain baik sangka. Itu ngarannya maatur. Nah, orang maatur ni lebih sakit hati lagi daripada orang kada maatur. Ini kan contoh aja nih, contoh. Ya lah, sama aja lakian kah, masalah perjodohan kah, masalah gawian kah. Mungkin aku kada ditarima begawi gaji 5 juta, berarti kena bakal dapat dua kali lipat 10 juta. Nah, itu kan banyak semunyaan, kada banyak lagi, semunyaan orang nang bapikiran kaya itu, salah paham tentang baik sangka lawan Tuhan dengan cara kaya itu maatur, biasa semunyaan sakit hati jua kena imbahnya. Karena Tuhan ada bisi 1000 cara, ada Tuhan punya rencana, dan rencana Tuhan ini kadada yang kawa menebak, mustahil siapapun, ya kah? Sama ai maanggap bahwa Tuhan itu maha lemah atau kada maha bijaksana kalau kita kawa menebak. Nabi haja kada kawa menebak. Nabi haja kada kawa memprediksi kehendak Tuhan kayapa, kecuali izin. Man, apa, ya'lamul ghaib indahu illa biidnih, ya lah. Kada bakal tahu apa ya rencana Tuhan kecuali ada wahyu. Itu pun jarang, banyak, seringkali para nabi itu kada dipadahi wahyunya apa, wayah apa terjadi, paling memberi tanda kena bakal menaklukkan kota Makkah, tapi kada padahkan tanggalnya wayah apa. Ya kah? Nah, kita jangankan lawan Tuhan, lawan manusia aja nang pintar banar. Ini nih ada manusia jenius. Saking jeniusnya itu, ibaratnya inya handak mampolitiki urang kada kawa ditebak. Ya jar ahli anu, politik nang bujur-bujur politik itu nang kada kawa ditebak. Kalau masih kawa ditebak itu ngarannya lain politik. Artinya lain politik nang bujur-bujur pintar. Ya kah? Jangankan politik nang pintar banar, politik nang setengah-setengah pintar nih gin kada kawa ditebak kadang-kadang. Mbah anu ini basumpahan, bakalahian badadua. Aduh. Setengah tahun kada sampai bakawan pulang barangkul, maka semalam menyumpahi, maka semalam menyambati, ya kah? Kadada kawan, kadada lawan. Kadada kawan, kadada lawan abadi. Yang ada hanya kepentingan. Kada kawa ditebak. Kita nang polos nih umpat jua abut, umpat jua bakalahi. Padahal kita nih ikhlas memilih, buhannya kada ikhlas. Tapi nang abut, nang bakalahi, nang sampai wahini kada bataguran, buhan kita, buhannya maka am sudah bamakanan, batraktiran makanan semeja. Nah, lalu ujarnya tadi hikmah nang sasudahnya tadi, man dhanna, siapa menyangka terlepas bahwa sifat latif Allah Ta'ala itu tidak menyertai takdirnya, ketentuan Tuhan, maka itu karena pendeknya, jahilnya pandangan hati inya atau akal inya, karena akalnya terlalu pendek. Maksudnya kayak ini, di antara akidah, ini kan akidah, selain ini suluk akidah, Allah Ta'ala kita wajib meyakini di antara Asmaul Husna Allah Ta'ala nih apa? Latif. Apa artinya latif? Amalan yang paling manjur nih, lagi kesulitan atau bahkan lagi gempa, disunnahkan, dianjurkan membaca ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya kah? Mendapat cobaan, ancaman, membanyaki wirid ya Latif, itu anjuran apa, guru-guruan bahari. Ya Latif, ya Kafi, ya Hafid, ya Syafi. Itu salah satu Asmaullah Al-Husna itu Latif. Apa artinya Latif? Latif itu, ya kah, rancak orang menerjemahkan, menterjemah maha lembut, maha halus perbuatannya. Apa maksudnya latif? Latif itu ketika kita, supaya kita ketika bawirid ya Latif, ya Kafi, ya Hafid, itu latif itu artinya zat yang inya mengetahui betul maslahat-maslahat nang tersembunyi yang sangat samar, yang kadada makhluk nang kawa mengetahui, maslahat yang sangat amat samar, tersembunyi dari makhluk, maslahat-maslahat yang, ya kah, yang sangat halus di mata makhluk, kada kawa ditangkap, sidin mengetahui. Lalu selain maha mengetahui, maha mengantarkan maslahat itu kepada makhluknya, hambanya, dengan cara yang lemah lembut, yang inya tanpa sadar. Nah, itu. Nih, apa artinya maha latif? Sidin tahu, sidin yang maha tahu maslahat manfaat dari suatu takdir yang sangat amat samar, kada kawa ditebak. Kedua, sesudah itu sidin aturakan, sidin rancanaakan, sidin antarakan maslahat manfaat itu kepada hamba di kemudian hari dengan cara yang sangat lembut, halus, nang kada kawa ditebak jua. Jadi maslahatnya kada kawa ditebak, cara sampainya maslahat itu kepada hamba kada kawa ditebak jua. Makanya jar ulun tadi, sangat kesalahan besar mun urang maatur gawian Tuhan atau merasa dirinya kawa memprediksi, oh, mungkin aku hari ini kok rugi sejuta, minggu kena kulihan 5 juta. Itu ngarannya kada usah, biar kita kada maartiakan maatur misalkan, ya kah, itu namanya memprediksi secara tafsil, itu salah. Karena ketika kita memprediksi, oh, berarti mungkin aku bakal dapat ini, oh, berarti mungkin aku bakal dapat untung lebih ganal lagi, ya, itu di situ tanpa kita sadar, hati kita itu menganggap bahwa kita tuh ada bisi sifat latif atau sifat maha tahu hikmah, maslahat, manfaat yang tersembunyi. Di situ sudah menyamai Tuhan. Di sisi lain pulang, di situ ada su'ul adab lawan Tuhan karena merasa dirinya kawa mengetahui rencana Tuhan secara detail gitu. Padahal Allah Ta'ala itu latif. Latif itu artinya tadi apa? Sidin nang tahu maslahat nang tersembunyi, nang samar banar. Lamun ada orang tahu, berarti Tuhan kada hebat. Kenapa kada hebat? Karena mun Tuhan, apa, mun manusia tahu, berarti tuh maslahat manfaatnya tuh kada samar-samar banar. Buktinya manusia tahu. Apa bedanya lawan Tuhan? Nah, justru sifat wajib manusia itu, wa kanal insanu zaluman jahula, atau sifatnya manusia itu, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sifat wajib manusia itu jahil. Artinya jahil, kada tahu ketentuan Tuhan, kada tahu kemana membawa dan kayapa cara Tuhan. Kita disuruh baik sangka lawan Tuhan, soal caranya kayapa, umbahnya napa nang terjadi, kayapa sampainya, maslahat yang apa sampai, kita baik sangka bahwa ada maslahat, manfaat, tujuan baik, ada kasih sayang, ada cinta Tuhan di dalam takdir itu, musibah tadi. Tapi kayapa sampainya ke wadah kita dan apa maslahatnya, kada tahu. Makanya tadi mbahnya sakit hati jua. Dan pengalaman kita, survei membuktiakan, adalah yang suah menebak lalu dasar bujur terbukti. Ulun yakin semusallaan ini nang bisi bini gin dahulu kada mangira takawin lawan nang ada. Bayangannya iya haja pang, planningnya, planning kada usah jauh-jauh kalau pina sakit hati. Kada ada yang mengira, kada ada nang tahu jodohnya wahini, kada mengira dulu jodohnya lawan ini. Anu, tempat tinggalnya, keadaan ekonominya, gawiannya, anaknya berapa ikung, anak berapa lakian binian, berapa ikung, waya abahnya mamanya masih hidup atau sampai wahini sudah meninggal atau apa. Semunyaan, hampir semunyaan, kada sampai lagi, semunyaan kada ada nang kawa ditebak. malam ini pengajian di tempat ini, bangunan yang kayak ini sudah kadada nang menebak. Cuman itu pang ngaran kita ini kada tapi paingatan, iya nang pengalaman ni kada pernah jadi ilmu. Pengalaman kita hidup ni kada menjadikan ilmu atau menyadarakan kita bahwa kita ini rancak luput tarus. Ya, tabanyak aja masih nang kisah peramal, kisah tukang prediksi. Ya kah? Padahal setiap detik, setiap waktu keadaan kita wahini, semunyaan dahulu kadada nang kawa diprediksi atau kada dikira-kira. Ya kah? Nah, jadi latif itu hanya sifat wajib Allah, sifat khusus Allah Ta'ala. Maka kita kalau sudah paham apa artinya ya Latif, sifat latif Allah Ta'ala itu apa maksud maha lembut, apa tadi? Tahu maslahat manfaat yang samar yang ada di ujung takdir kena apa yang terjadi, dan Tuhan yang caranya itu halus, caranya maantarakan manfaat maslahat rizki ini kepada hamba yang Tuhan handaki, itu gin caranya halus, kada kawa ditebak oleh siapa-siapa. Itu namanya ya Latif ya Kafi. Makanya rata-rata doa macam-macam kan, doa-doa bulan puasa, tarawih, apa, selalu ada masalah lutuf tadi. Iltuf ya latifan bil ibad, ultuf bina wa asqil bilad, macam-macam. Selalu ada supaya jangan tertinggal sifat latif. Jadi memahami hakikat makna sifat latif ini berpengaruh banar. Kena pian merasakan umbah pengajian ini, merasakan apa artinya, di mana merasakan bekasnya. Isuk-isuk kena pian menjalani apa nang kada nyaman atau bahkan yang nyaman, hanyar ingat dasar bujur Allah Ta'ala maha latif. Yang selama ini diartiakan maha bijaksana atau selama ini diartiakan latif itu apa? Nah, intinya latif itu itu. Jadi lawanannya daripada sifat latif adalah bodoh dan kisah tahu, yaitu kita. Nah, itu kita, sifat wajib kita itu sok tahu, rancak luput, tapi kada sadar-sadar rancak luput. Nah, itu. Nah, sesudah kita tahu sifat latif itu apa, hanyar wajib bersangka baik bahwa Allah Ta'ala itu sifat wajibnya kada pernah lepas, karena namanya sifat wajib. Sifat wajib itu artinya selalu melekat di dalam zat Tuhan. Nah, berarti kalau sifat latif itu selalu melekat di zat Tuhan, kada mau berlepas dari takdir-takdir ketentuan Tuhan. Jadi ketika Tuhan membuat takdir nang kada nyaman menurut kita, kada nyaman bagi kita, disuruh kita itu berbaik sangka bahwa di dalam takdirnya itu ada latifnya Tuhan. Di dalam cobaan ini ada latifnya Allah Ta'ala. Karena kalau kita madahakan Tuhan memberi takdir itu Tuhan kada latif, apa, kadada latifnya, Tuhan lagi sarik kejam, nah berarti kita madahakan sifat latif itu hanya kadang-kadang haja. Berarti lain sifat wajib, berarti sifat jaiz. Maha suci Tuhan dinisbatkan ke itu. Maka siapa yang mengira bahwa Allah Ta'ala bisa aja memberi takdir tanpa sifat latifnya, maka itu disebabkan karena pendek akalnya, buta mata hatinya. Kenapa buta mata hatinya? Karena jahil akalnya, ilmunya kada cukup atau kada ada tadi. Nah, tapi terakhir, tapi ini berlaku bagi orang yang beriman kepada Allah, menghamba kepada Allah walaupun masih kelas bawah, yang penting inya beriman kepada Allah, mengenal Allah walaupun orang awam kayak kita barataan, ya kah? Sifat latif itu berlaku bagi kita barataan. Tapi bagi orang yang kufur kepada Allah, kada mengakui ketuhanan Allah dan memilih jua untuk menyombongkan diri melawan ayat-ayat dari Allah Ta'ala, itu yang berlaku bagi mereka bukan latifnya Tuhan, tapi istidraj dari itu Tuhan. Kenapa? Fadharni wa man yukadzibu bihadzal hadits. Siapa yang mendustakan ayat-ayat dariku, kada mau mengakui ketuhananku, akan kami istidraj mereka dengan cara yang mereka kada bakal tahu kayapa caranya. Wa umli lahum, aku beri mereka tempo yang lawas sampai inya merasa dirinya aman, sehat, selamat, sampai inya merasa dirinya kada mungkin Tuhan maambil harta inya, kada mungkin Tuhan maulah inya bangkrut, inya merasa bakuasa, merasa kada perlu lawan Tuhan, merasa kada perlu sumbahyang, merasa ibadahnya sudah cukup, merasa inya paling disayangi Tuhan, sudah, intinya naudzubillah, itu namanya istidraj. Kalau istidraj, nah, berarti yang berlaku dari sifat Allah Ta'ala Al-Qahar, al apa-apa lagi, ya kah? Syadidul iqab, siksa yang maha ini. Latifnya itu kada berlaku di sini. Bukan berarti Allah Ta'ala kada bersifat latif, kada. Karena latifnya Tuhan kepada hamba Allah atau yang menghamba kepada Allah tetap ada. Berarti apa? Di dalam satu waktu, sifat latifnya dan sifat maha menyiksanya dua-duanya jalan. Cuman objeknya nang lain, orang targetnya nang lain. Ya kah? Tapi sifat latifnya tetap, ini paham kada paham, kada apa-apa jua kada paham. Sudah, lu pina pian kamalaman bulik. Allah, ya kah? Mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing hati kita agar senantiasa berhusnudzan kepada Allah dan husnudzan kepada ibadillah. Khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair, dua sifat baik atau dua apa, kaya dua ibadah nang baik nang kadada maatasi lagi ibadah yang lain, yaitu baik sangka kepada Allah, baik sangka kepada ibadillah, hamba-hamba Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik dan hidayah istiqamah. Mudahan kita berataan dimatikan baiman, husnul khatimah, dengan sangka baik kepada Allah. Ila hadratin Nabi wa ahli baitihil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma dzakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa sirri wa ma'allimna dzikra. اللهم عافنا من بلائك والطف بنا في قضائك وهب لنا ما وهبته لأوليائك وأوزعنا شكر نعمائك واجعل خير أيامنا وأسعد أيام لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا. فقد قبلت اليسير من أعمالنا يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.